Antes de nada, ilustrísimo don Rafael Silva, para nosotros, bien querido Rafa, quería reincidir en las palabras de José, en todo lo que ha dicho, porque nosotros sentimos que, bueno, HM Hospitales, en este caso la Rosaleda, son parte de nuestro cuerpo técnico, ¿no? Tenemos que agradecerle no solo lo que hacen dentro de ese convenio que han firmado, sino todo lo que hacen fuera de convenio, su disposición a ayudarnos en todo, como decía José, no só en el invierno, que es muy importante para ser competitivos, sino en el verano, que es muy importante para ser competitivos en invierno. Sé que todos los miembros del Club de Empresas Obradoiro hacen un esfuerzo por estar con nosotros y hay que agradecérselo, pero yo personalmente quiero hacer públicamente mi agradecimiento y de todo el cuerpo técnico a Rafa, que es una persona muy cercana y muy volcada con nosotros. Pues a día de hoy, el, por responder a tu pregunta, al que tenemos enfermos a, a Kendall Stephens, que posiblemente se hallan estas instalaciones, posiblemente no, se hallan estas instalaciones, ha tenido un proceso gastrointestinal que le ha impedido entrenar el, el lunes, ayer lo intentó, pero no pudo y hoy, bueno, digamos que se le ha exacerbado ¿no? y se está, está tratando el resto de, del equipo, pues Ayer se incorporó progresivamente Maxime Deseu y el resto de jugadores, pues con normalidad. ¿Maxime, sí, el tema de la espalda y el tema del tobillo va mejor? Sí, bueno, lo que le inhabilitó para el partido de Gran Canaria fue la espalda, ¿no? El golpe que se llevó en la mandíbula, bueno, pues le produjo una contractura que le bloqueó la espalda. El día siguiente, pues no se podía levantar prácticamente a la habitación, de la cama. Y bueno, ha ido evolucionando bien, lo han tratado todos los días y, y bueno, pues ayer ha hecho una parte del. Del entreno, entonces en ese aspecto, bueno, pues hemos recuperado su espalda, que es lo que, le, lo que le había inhabilitado, repito, para jugar. Estos cuatro días que ha estado parado han sido mejores para su tobillo, pues también. Aunque ya nos quedamos pues en el tiempo, eh, no hemos tenido la oportunidad de, hablar, al menos, de preguntarte. En el momento, parece que se asustó mucho, ¿no? Eh... Bueno, claro, quizá no entendía un poco la reacción de su cuerpo. Claro, porque quedó bloqueado de la espada, ¿no? Lo que te preocupa es el tobillo, que es lo que te está dando la lata y, bueno, pues cuando quedas enganchado, pues sí, sí, porque además, ¿sabes? Que los golpes en la cara, en la mandíbula, bueno, muchas veces traen mareos y demás y un poco es eso, ¿no? Lo que le ocurrió, se tuvo que, que tumbar porque no era capaz de mantener el equilibrio y tal, bueno, lógicamente, pues los jugadores se asustan, pero bueno, enseguida, enseguida se recuperó de eso. Todo el proceso de integración en el juego, no bueno, pues progresivamente, ¿no? Progresivamente cada... La verdad es que la semana pasada no era la mejor por los viajes, por estar fuera, por la doble competición. Eh, esta semana es la ideal, ¿no? En teoría, porque jugamos en do... el domingo por la tarde. Entonces, bueno, pues cada día que pasa es mejor, ¿no? Estamos haciendo todos un esfuerzo, él especialmente, para integrarse. Y, bueno, estoy convencido de que conforme vayan avanzando los días y las semanas, pues irá más todavía. Aparentemente, además, físicamente, todo bien. Sí, muy bien. Muy bien, te falta el ritmo de la competición porque eso hago, para tenerlo hay que competir, pero sí, es evidente que es un, una persona, un profesional que se cuida muchísimo, ¿no? como, como bien dices tú. Tiene de todo, todo bueno. ¿Todo bien? tiene de todo y todo, bueno, sí, hombre, es un, es un equipo que hace nada, con muchos de estos jugadores ha ganado la Liga, <coughs> ha jugado a la Euroliga está jugando a la Eurocup, ¿no? Valencia es un grande y, y como tal lo, lo percibimos y lo tratamos un punto fuerte por encima de ese nivel medio tan alto? Hombre, yo creo que tienen uno de los mejores juegos interiores de espaldas a lado de la liga. Hay pocos equipos que tengan tan buenos jugadores de espaldas. Bueno, hay pocos equipos que tengan a Djulevic y a Tomás, que está pasando un momento de forma también buenísimo, ¿no? Luego el perímetro con Van Rosso recuperado, que ayer, bueno, pues dio 12 asistencias, ¿no? Bueno, has dicho. Matt Tomás, bueno, Sastre, Don Erkan con su polivalencia en el 3 en el 4º bueno, tú lo has dicho, es un equipo que tiene de todo y bueno. Claro, bueno, es pronto para cambiar muchísimo, pero es un nuevo entrenador, pero también, tampoco deja de ser una continuidad. Es un entrenador que los conoce muy bien, porque ha sido su asistente durante las dos últimas temporadas, entonces conoce muy bien a los jugadores. Pero lógicamente, cualquier entrenador siempre eh, Intenta poner su estilo y lo que le gusta y llama lo, lo, lo está haciendo. ¿no? Yo creo que es demasiado pronto para que hacer valoraciones sobre los proyectos, necesitará tiempo. Un equipo también que ha tenido muchos problemas de, de lesiones, con lo que eso hace que jugadores bailen en las posiciones y no sea tan fácil adaptarse. Pero sí, lógicamente se, se ve el, el estilo de juego inteligente que siempre ha propuesto llama con sus equipos y desde bueno, pues mucha solidez defensiva. no, no desconozco ni las críticas ni los elogios. Yo le he visto <coughs> muchos partidos a Valencia. Bueno, ayer, por ejemplo, ha jugado fenomenal, ¿no? por, por poner un, un ejemplo. Mate es un jugador que va a triunfar, vaya donde vaya. Y estoy convencido de que están muy contentos con él y también estoy muy convencido de que Mate estará muy contento allí. Moncho, ellos están con balance de 2-1. Contra, <coughs> Sí. sí. han ganado los dos de, de, de Eurocup el de casa y el, y el de visitante ahora perder la pista de, de Málaga por 10 y, perden perder en casa con el Madrid, bueno, yo creo que le pasar a cualquiera de la liga, ¿no? Entonces, eh, no, no creo que estén en ningún tipo de crisis de resultados o, o demás, ¿no? En absoluto. Como dices, ayer se les puso un partido difícil, Al descanso y fueron capaces desde la defensa y el acierto eh, ganar un partido en, en un sitio complicado contra un muy buen equipo, muy veterano, con con buenos jugadores, muchos de ellos conocidos de la afición española, o sea, que con presencia en Euroliga y demás, una una victoria yo creo que tiene mucho mérito. Yo creo que ser mismo, quizás si no mejor, andaría con, con de equipos top de liga. Yo creo que eh, hay pocos hay pocos jugadores que tengan la polivalencia de Dublevich. Tan, tan, tan buen juego interior como él tiene, con los dos hombros, con esa fortaleza, con esa habilidad para ganar la posición, para jugar uno contra uno. Y que además tenga la habilidad de abrirse y meterte cinco triples como nos metió a nosotros el año pasado en el partido de Valencia, ¿no? por poner un, un ejemplo. Es un jugador top en cualquier equipo europeo.